أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال syarahan yang ke-56. Apabila si hamba Allah itu telah menghalau keluar segala makhluk, dirinya sendiri, kehendak dan keinginannya, baik pun hal keduniaan dan keakhiratan, dari dalam hatinya itu, maka tidaklah ia mahu apa-apa lagi selain Allah. Hatinya kosong dari apa sahaja selain Allah. Maka barulah ia sampai masuk ke dalam majlis Tuhan yang maha tinggi. Allah kasih kepadanya dan dia kasih kepada Allah. Allah jadikan segala makhluk kasih pula kepada si hamba itu. Semata-mata kasih si hamba di peringkat ini ialah Allah dan inginkan hampir dengan Allah. Allah akan buka pintu rahmat terhadap hamba itu. Dan pintu itu tidak akan tertutup lagi. Maka lenyaplah si hamba itu dalam Allah. Dia berniat melalui Allah. Dia bertindak melalui Allah. Dia diam dan bergerak melalui Allah. Pendeknya, dia itu adalah perkakas semata-mata bagi Allah yang maha besar. Si hamba itu pun tidak nampak yang lain lagi kecuali Allah sahaja. Kemudian, seolah-olah Allah membuat sesuatu janji kepada si hamba itu. Tetapi janji itu tidak ditunaikannya, dan apa yang diharapkan oleh si hamba itu dari janji tersebut tidak diperolehinya. Ini ialah kerana penceraian itu hilang. Pencarian itu hilang dengan hilangnya kehendak dan kemahuan dan mencari keseronokan. Kemudian seluruh diri si hamba itu akan jadi lakuan Allah semata-mata dan objeknya. Oleh itu, di sini tidak ada timbul perkara tunainya janji atau tidak tunainya janji. Kerana perkara itu hanya terletak kepada orang yang masih ada kehendak dan kemahuan sendiri. Dalam peringkat ini, janji Allah bagi orang dalam peringkat ini bolehlah diibaratkan sebagai seorang yang telah berniat hendak melakukan sesuatu perkara. Kemudian, niat itu bertukar kepada yang lain. Maka niat yang mula tadi telah terbatal. Sebagaimana juga Allah menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad tentang wahyu yang membatalkan wahyu terdahulu. Seperti dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha, na'ti bi khairin minha aw mithliha, alam ta'lam anna Allah 'ala kulli syai'in qadir." Ayat 106 surah 2. Apa saja ayat yang kami nasahkan atau kami jadikan, yakni manusia lupa kepadanya, kami datangkan yang lebih baik daripadanya atau yang sebanding dengannya. Tiadakah kamu mengetahui bahawa sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu.
Nah, masuk kita kepada syarahan baru. Syarahan yang ke-56. Nah, berarti berakhir sudah fasa yang kedua kita. Syarahan yang terakhir. Berarti ini syarahan yang terakhir bagi fasa kedua. Nah, ada dua fasa kan? Ada berapa fasa? Ada 3 fasa. Kitab kita ada 3 fasa pada dasarnya. Ya. Fasa yang pertama, fasa dasar. Dasar dalam beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Dasar kepada berihsan. Nah, itu dari muka dari syarahan pertama sampai syarahan 20. Ya kan? Nah, kemudian daras, penjelasan-penjelasan kepada dasar. Nah, itu berlaku daripada syarahan 21 sampai 56 yang kita sedang baca sekarang. Nah, kemudian nantinya adalah kajian. Ya, syarahan yang ke-57 nantinya adalah kajian. Kajian-kajian terhadap dasar dan daras yang telah kita belajar. Nah, di sana menuntut kita lebih peka ya. Lebih peka dengan istilah, lebih peka dengan maklumat-maklumat. Nah, di sana. Pada syarahan yang ke-57 nanti. Nah, walaupun nanti Walid baca terus saja. Nah, kepekaan kita itu penting. Okey, bagi meneruskan pengajian kita malam ini. Nah, kita lihat saja syarahan yang ke-56. Pun begitu, kita harap apa yang kita belajar kemarin dari syarahan yang ke-55 ya, benar-benar menjadi maklumat dan ilmu kepada kita. Nah, maksudnya jika kita tidak faham, perlu berulang-ulang baca. Perlu berulang-ulang mencari faham sehingga kita faham. Kenapa? Karena di sana adalah pelajaran besar berkait dengan rohaniah kita sendiri. Nah, bukan permulaannya, tapi di endingnya, di akhirnya, di pengakhirannya. Nah, itu juga penting. Jangan sampai kita nanti tidak tahu pengakhirannya bagaimana. Gitu kan? Nah, sekurang-kurangnya kita tahu pengakhirannya bagaimana dan implikasinya bagaimana. Sekurang-kurangnya. Gitu. Okey. Nah, kita lanjutkan dengan syarahan yang ke-56. Kata musannif rahimahullahu ta'ala. Apabila si hamba Allah itu telah menghalau keluar segala makhluk. Menghalau keluar segala makhluk. Nah, boleh terasa kamu orang boleh tangkap sudah maksudnya. Yaitu kita berjaya menghapuskan pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara daripada menguasai hati kita, daripada menguasai rohaniah kita, daripada menguasai rasa dan perasaan kita. Nah, itu. Dan perkataannya menghalau. Gitu kan? Nah, sifatnya nanti melatih, begitu kan? Sifatnya nanti kita melatih diri kita. Dalam istilah ilmunya bilang riyadah. Nah, kita riyadah. Ada riyadah zikir, ada riyadah fikir. Kan? Riyadah zikir. Nah, termasuk di dalamnya menuntut ilmu. Dengan itu yang paling besar daripada riyadah, daripada semua riyadah. Riyadah zikir. Nah, menuntut ilmu itu paling besar, paling tinggi kedudukannya. Fahamkah? Walaupun kita punya tasbih nak panjang dari sini sampai sana, pakai roller satu hari 1 juta misalnya, nah, tetap kedudukan ilmu itu tinggi. Jelaskah? Sampai-sampai para ulama memaknakan kemuliaan, pakaian kemuliaan itu adalah ilmu. Begitu kan? Nah, jelaskah? Okey. Jadi menghalau, istilahnya menghalau. Nah, kita kaitkan menghalau itu dengan apa? Dengan riyadah.
melatih diri. Itu termasuk di dalam set membina rohaniah kita. Termasuk di dalam set membina diri kita. Gitu kan? Membina diri kita. Nah, bagian daripada diri itu adalah rohaniah. Membina rohaniah kita. Sangat penting. Okey. Berjaya sudah dengan limpah rahmat Allah, kita berjaya menghalau atau berjaya melatih diri kita, membina diri kita, sehingga yang namanya makhluk tidak terkesan kepada akal dan hati kita, tidak terkesan kepada rohaniah kita, atau tidak terkesan kepada rasa dan perasaan kita. Jelaskah? Nah, dirinya sendiri, nah kemudian begitu juga berjaya menghalau. Nah, istilahnya menghalau, prosesnya adalah kita melatih diri kita, begitu kan? Kita riyadhah. Kita riyadhahkan diri kita, rohaniah dan jasmaniah, supaya kita tidak bertuhankan kepada diri kita sendiri. Yang istilahnya adalah keakuan itu, aku ini, segala-galanya aku. Padahal aku sebenarnya kosong saja. Dengan aku. Nah, jadi nantinya kamu orang pun bilang, aku, diriku sebenarnya kosong saja. Nah, kenapa kosong? Karena kita tidak memiliki apa-apa pun, melainkan semuanya pinjaman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini kau boleh terima kah, Sofia? Kau tidak memiliki apapun. Boleh terima kah? Kau boleh terima kah kenyataan itu? Nah, siapa di antara kamu orang yang tidak boleh terima? Fas, kau boleh terimakah kenyataan yang kau sebenarnya tidak memiliki apapun? Yang kau pandang di cermin nampak cantik, kau senyum-senyum di cermin gitu kan? Kau senyum-senyum gini, senyum gitu di cermin. Nah, kau rasa, oh aku cantik kan? Yang sebenarnya tidak ada. Ya kan? Paham tak? Nah, tidak ada apapun milikmu sendiri sebenarnya. Hakikatnya begitu kita bilang kan. Dan kalaupun ia kau lihatnya di cermin, nah itu pinjaman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelaskah? Nah, semua kita perlu menyadari hakikat itu. Nah, jangan saja kau lihat cermin, nah, aku handsome. Nah, inilah aku, Mizi, seorang lelaki Melayu terakhir yang handsome. Tidak ada yang handsome daripadaku di dunia ini. Kan? Nah, itu sombong namanya. Dalam konteks kita dengan Allah, nah itu sombong namanya. Ya kan? Dia tiada apa, kita tidak ada apapun. Kan? Betul kah? Betul kah, Mizi? Faham kah? Nah, semuanya pinjaman daripada Allah SWT. Ini termasuk nyawa kita, nyawa. Kan? Nah, nanti Allah mau ambil balik yang dipinjamkan kepada kita. Nah, diambil saja, Jul. Itu kan? Nah, diambil. Oh, saya masih muda, mana mungkin. Nah, muda pun mati juga kan? Nah, itu kita lihat, sentiasa kita dengar. Nah, itu. Okey. Jadi, berjaya si hamba itu telah menghalau, berjaya menghalau istilahnya tadi. Begitu juga berjaya menghalau, menghapuskan dirinya sendiri. Nah, dihapuskan dirinya sendiri. Maksud dirinya sendiri itu adalah keakuan. Dalam istilah modernnya adalah ego. Egoistik bilangnya. Nah, itu keakuan. Nah, sehingga sampai dia sedar bahawa sebenarnya tidak ada keakuan. Yang ada hanyalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dia sedar itu. Kecantikan, kehanseman, nah itu milik Allah SWT. Nanti kau Mizi tengok cermin, handsome juga aku ni, dipinjamkan oleh Allah SWT. Nah, begitu di ujungnya, Masya Allah. Ya kan? Rantau pun nanti tengok cermin, aku pun handsome juga bah, dipinjamkan oleh Allah SWT di ujungnya begitu. Ya kan? Ekal pun tengok cermin, aku pun handsome juga, di ujungnya alhamdulillah, kerana dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, begitu. Faham tak? Nah, bukan saja dalam hal itu, bahkan dalam semua hal.
Dalam semua hal ya, dalam semua hal. Yang kita maksudkan dalam semua hal ialah apa saja yang terkait dengan kita selama kita hidup sampai kita mati, sampai kita bangkit semula. Nah, itu semua hal. Semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya apa? Dalilnya dalam satu ayat saja. Banyak ayat dalam Quran, tapi lazim kita dekat dengan satu ayat. Apa? Maliki yaumiddin. Nah, itu dalil. Milik Allah lah. Maliki, milik Allah. Ada terjemahan bilang raja, ada terjemahan bilang pemilik, ya kan? Nah, kita terjemah mudah, nah, milik Allah lah. Yaumiddin, hari agama. Apa itu hari agama? Dunia dan akhirat. Nah, itu hari agama. Kenapa dibilang hari agama? Karena itulah wasilah yang akan menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak cukup dengan dunia. Dunia ini tempat kita beramal begitu. Ya kan? Nah, akhirat nanti selepas akhirat itu, selepas akhirat dan di akhirat pun bahkan. Nah, baru kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan hakikatnya segala-galanya milik Dia. Dunia, apa saja yang ada di dunia, akhirat dan apa saja yang ada di akhirat, nah itu semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Okey, lagi apa lagi yang dihalau, yang dihapuskan? Kehendak dan keinginan. Nah, kita satukan saja. Kehendak dan keinginan. Nah, mungkin musannif atau penterjemah ini mau menyatakan kemahuan dan keinginan, mungkin dia mau menyatakan begitu, ya. Maka dia pakai istilah kehendak dan keinginan. Hakikatnya kita sudah menterjemahkan kehendak itu dengan keinginan, betul kan? Nah, kita satukan saja. Kehendak dan keinginan. Nah, berjaya kita menghalau, menghapuskan atau merendahkan keinginan-keinginan kita. Nah, belajar sudah kita kemarin, beberapa hari yang lalu, ya. Yang tersasar selalunya adalah keinginan-keinginan kita. Nah, keinginan kita itulah seringkali melampau-lampau dan merusakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Keinginan kita itulah seringkali membawa kita kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun keperluan pada dasarnya biasa saja. Kan? Sesuai dengan apa ya, keperluan manusia untuk hidup. Nah, nantinya keperluan itu menjadi biasa saja. Tapi keinginan seringkali mengatasi keperluan. Nah, itu permasalahan yang terjadi kepada kita hamba. Terlalu banyak keinginan. Nah, sampai-sampai keinginan itu melampau-lampau. Nah, melampaunya bagaimana? Melampaunya sampai tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Melampau sampai kita memperhambakan diri kepada keinginan-keinginan kita lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Nah, kita belajar sudah itu semuanya kan? Secara dasarnya paham sudah. Siapa yang tidak paham tentang itu? Beza di antara keinginan dengan keperluan. Nah, kita Walid dedahkan teori barat selain daripada pendekatan Islam kita. Nah, Walid bandingkan teori barat pada kamu orang. Okey. Apa lagi? Habis sudah. Baik pun hal keduniaan, baik ai maupun sebenarnya. Baik ai maupun hal keduniaan dan keakhiratan. Sama ada kita berjaya halau keluar tadi, ya, selain daripada makhluk, diri kita sendiri dan keinginan-keinginan kita, nah, kita berjaya menghalaunya, menghapuskannya, atau paling sederhana, istilah sederhananya adalah menundukkannya, gitu. Sama ada ataupun maupun hal keduniaan, sama ada hal-hal itu terkait dengan keduniaan, hal, perkara, benda, makhluk, ya, terkait dengan keduniaan. Nah, keduniaan maksudnya
sesuatu yang berlaku dalam kehidupan kita, ya kan? Dan keakhiratan, ataupun sesuatu yang kita dambakan di akhirat. Nah, ai-nya dan keakhiratan, tidak ai di situ, dan keakhiratan pencerahannya adalah yang kita dambakan. Damba, tahu damba? Manggil kau tahu damba? Mau, damba itu mau. Mau sampai jadi niat kita, sampai jadi tujuan kita. Bidadarilah, syurgalah, kan? Mau duduk dalam maligailah, macam-macam lagi kita dambakan. Istilah dambakan. Faham kah? Nah, semua itu kita berjaya menghalau atau menghapus atau menundukkannya dari dalam hatinya itu. Dari dalam hatinya itu. Nah, kita advance. Bukan setakat hati yang kita sebut apa. Nah, rasa dan perasaan kita. Nah, kita berjaya menghalau itu. 3 ya. Makhluk, diri sendiri, dan keinginan-keinginan. Nah, ada 3 hal di situ. Dan wajar untuk kita melihatnya secara jelas. Nah, ada 3 hal yang kita perlu halau. Nah, istilah ya, halau. Apa lagi? Disebut apa tadi? Menghalau, menghapus, hapus, atau buang, atau apa lagi? Tunduk. Nah, itu istilah paling nah, keempat istilah ini sama saja pada dasarnya menerangkan hal yang sedang kita bincangkan. Nah, tinggal lagi istilah terakhir itu sederhana, sangat sederhana. Nah, ada berapa? 1, makhluk. 2, diri sendiri. Dan 3, keinginan. Jadi kalau kita perhatikan ya, yang terbesar, yang paling masalah adalah keinginan. Nah, kita belajar sudah. Nah, dari keinginan itu seringkali bertujuan memuaskan diri sendiri. Ya kan? Keinginan itu seringkali munculnya sampai melampau-lampau adalah bersifat untuk memuaskan diri sendiri. Nah, itu. Dengan Jul. Mau datang dari pondok sana ke pondok sini. Jadi mau perlu kepada motor misalnya. Nah, sesuai dengan keadaan, basikal tidak sesuai lagi misalnya. Nah, sesuai dengan keadaan perlu kepada motor. Nah, sepatutnya motor apa pun tidak kisah kan. Nah, dia mau wai suku. Mau wai suku lah, mau RS lah, apalagi motor, aku pun tidak tahu. Nah, mau itu. Paham enggak? Nah, kalau diambilnya motor apa pun tidak apa, keris pun tidak apa, buruk dari keris pun tidak apa, kapcai 50 pun tidak apa, 70 pun tidak apa. Nah, itu keperluan. Itu keperluan, paham enggak? Tapi kalau sudah mau sampai-sampai, mesti RS, mesti Y suku, mesti itu, mesti ini. Nah, itu keinginan sudah, bukan keperluan lagi. Paham kah? Nah, kita seringkali tertipu, tersesat, tersasar di sana. Ya, gagal membezakan antara keperluan dengan keinginan. Oke? Nah, itu ulang-ulang saja. Nah, yang paling bermasalah adalah keinginan. Kenapa? Karena keinginan ini seringkali berkompromi dengan diri kita sendiri. Sifatnya untuk memuaskan diri sendiri. Nah, itu. Kan? Nah, kemudian apabila dia mau memuaskan diri sendiri, maka ketika itulah wujudnya kebergantungan dengan makhluk. Wujud itu. Wujudnya kebergantungan dengan makhluk. Boleh nampakkah? Jadi bermula daripada keinginan, bermula dari keinginan. Nah, oleh di sini mau puaskan diri, Nah, sampai di situ.
Nah, ketika dia mau puaskan diri, dia akan bergantung. Dia akan bergantung ya. Bergantung dengan makhluk. Nah, ini proses. Dan disinilah mulanya kesesatan. Ya, disitulah mulanya kesesatan. Yang sama ada sedar atau tidak sedar. Dan kita paling bimbang adalah tidak sedar. Gitu kan? Nah, berlaku kesesatan secara tidak sedar. Kita mau apa? Mau wai suku. Contoh. Jadi ada kawan bilang kita, kalau kau mau wai suku, kau perlu join aku, ikut aku. Nah, Mizi pun ikut orang itu kerana dia mau wai suku, keinginannya mau wai suku. Jadi dia pun ikut seseorang. Nah, orang itu nantinya mungkin jual dada misalnya, kan? Nah, Mizi pun ikut jual dada. Contohnya begitu kan? Atau apa dan sebagainya, kan? Nah, jadi keinginan tadi adalah untuk memuaskan diri sendiri. Nah, ketika itu Mizi pun mengikut seseorang untuk memuaskan diri, dan dia bergantung dengan seseorang, makhluk. Nah, manusia kan, kita bercakap tentang manusia, dan dia bergantung dengan seseorang. Nah, orang itu bilang, kalau kau mau wai suku, okey, dalam masa 2 bulan ku kasih wai suku. Nah, dengan syarat kau bekerja denganku. Nah, misalnya. Nah, kerja apa? Nah, Mizi tidak fikir lagi, janji duit saja. Nah, jual dada. Faham kah? Nah, rusak kita. Nah, begitulah, kiaskanlah kepada hal-hal yang lain. Nah, kerana hal sebeginilah manusia seringkali tunduk patuh kepada manusia dengan meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini strukturnya yang lazim berlaku. Fahamkah? Sebab itu kerana duit orang sampai meninggalkan syariat Allah Subhanahu wa taala. Kerana mencari rezeki, nah, alasannya mencari rezeki, gitu kan? Nah, sampai meninggalkan kewajipan-kewajipan yang menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, Walid kasih pencerahan ini supaya kita dapat melihat dari satu skala besar bagaimana penyelewengan diri kita bermula. Tahukah? Bagaimana diri kita mula tersasar dan kemudiannya tersesat daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Daripada syariat yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, di sini. Okey? Jadi di situ menunjukkan betapa keinginan itu sesuatu yang perlu ditapis-tapis. Gitu kan? Nah, apalagi keinginan itu terkait dengan rasa dan perasaan kita, terkait dengan akal dan hati kita. Nah, di sana akal dan hati itu perlu bersih supaya nantinya keinginan kita turut bersih. Ya kan? Nah, di mana kita mau belajar bersih? Nah, kita sedang belajar sekarang membersihkan akal dan hati. Dari awal sampai sekarang kita belajar membersihkan akal dan hati, membersihkan rohaniah dan sebagainya. Nah, bersih satu hal, sihat, subur satu hal, ya kan? Nah, semua ini kita sedang belajar. Nah, jangan tinggal belajar saja. Ya, nah, perlu amal, perlu kita bertindak sekarang, melatih diri kita. Melatih diri kita. Begitu. Fahamkah? Okey. Maka tidaklah ia mahu apa-apa lagi selain Allah. Nah, kalau betul, kalau benar, ya, si hamba Allah. Nah, si hamba Allah itu kita juga hamba Allah kan? Nah, apa salahnya kalau kita melihat kita? Kan? Nah, jika betul si hamba atau kita, nah, jika betul kita berjaya sampai kepada keadaan yang kita sebutkan ini, ya, hapuskah, tundukkan, nah itu istilah yang paling ringan, ya, tundukkan makhluk, tundukkan diri kita sendiri, dan tundukkan keinginan-keinginan kita, sebaliknya menghubungkan kita dengan Allah, gitu kan? Kalau makhluk pun kita menghubungkannya dengan Allah.
Nah, diri kita sendiri pun kita hubungkan dengan Allah. Keinginan kita pun kita hubungkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Dan tidak ada lagi pada kita tujuan dunia maupun tujuan akhirat. Nah, begitu kan? Dengan makna yang jelas itu. Tidak ada lagi tujuan kita, tujuan dunia dan tujuan akhirat di dalam hati kita, di dalam rasa dan perasaan kita. Nah, ketika itu maka tidaklah ia mahu apa-apa lagi selain Allah. Nah, artinya apa? Artinya rasa dan perasaan si hamba itu. Mudah-mudahan kita di sana. Mudah-mudahan kita. Rasa dan perasaan si hamba itu. Kita. Begitu kan? Sila. Tidaklah ia mahu apa-apa lagi selain Allah. Nah, dia tidak mahu apa-apa lagi. Dia tidak mahu lagi yang namanya kereta besar untuk ditunjuk-tunjuk pada orang, untuk berbangga-bangga, bermegah-megah. Dia tidak mahu lagi. Dia tidak mahu lagi rumah besar, dia tidak mahu lagi kekayaan, dia tidak mahu lagi, dalam arti kata, untuk tujuan selain Allah. Nah, itu. Jangan salah faham ya. Adapun kekayaan itu harus saja. Jadi kita boleh saja cari kekayaan. Kan? Nah, asal saja tujuannya ialah Allah Subhanahu wa taala. Nah, jangan salah faham di sana. Nanti terfitnah kita. Kan? Nah, arti kata yang lain bukan tidak boleh kaya, tapi kaya kita menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang menjadi masalah apabila kaya lupa terus dia Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Kan? Nah, semalam boleh cerita sudah. Boleh berjumpa dengan orang di Makkah sana, ceritanya kaya dia. Kan? Akhirnya rusak semua. Nah, jadi bukan salah kaya. Salahnya adalah kita tidak membina hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, nantinya kekayaan itu menjadi musuh kita. Ya kan? Bukan salah kau mau kereta besar, Revo. Revo kan namanya? Revo. Kan tahu itu. Dia mau pakai Revo. Kereta besar dia. Nah, bukan salah kereta besar entau. Salahnya jika tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau pakai kereta besar saja, kau mula menarik-narik anak-anak orang dusun itu. Kan? Takut orang tahu, takut kepada Allah. Kan? Melainkan kau mau kasih khidmat gitu kan, dakwah mereka kepada agama Allah SWT. Nah, itu bagus. Ya kan? Tapi takut kau mau dakwah, dia dakwah kau pula. Nah, Walid pun kenal juga orang-orang dusun, orang kadazan itu kan. Kenal saja. Ronda-ronda jumpa dia orang di pasar, dia apa? Tamu-tamu. Ya kan? Nah, dia orang macam Masya Allah. Bilang Masya Allah saja, Mizi, ku tahu, aku tidak mau cakap lebih-lebih, tahu. Daring-daring juga kan? Nah, itu. Okey. Maka tidaklah ia mahu apa-apa lagi selain Allah. Nah, dia tidak mahu sudah. Nah, kalaupun ada, masih ada padanya, nah dia akan berusaha menghubungkan apa yang ada padanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Nah, kalau dia ada isteri banyak, dia cuba menghubungkan isterinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi satu, Mizi. Nah, begitu. Kan? Kalau dia harta banyak, dia akan cuba menghubungkan hartanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia ada apa saja, nah, dia akan cuba menghubungkan semua itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Tidak minat lagi. Seolah-olah tidak minat lagi dengan keduniaan. Nah, memang wajar kita tidak minat kan? Faham tak? Faham, Faz? Nah, nanti Bashir Ahmad kasih kau emas dari sini sampai sini. Sampai ketiak. Dari kaki sampai paha kau emas. Nah, kau hubungkan emas itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kau tahukah caranya macam mana? Tahukah? Bashir Ahmad kasih kau emas banyak-banyak. Kamu buat apa emas banyak-banyak? Jadi, kau hubungkan emas itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tahukah caranya? Tidak tahu. Nah, kau bawa Bashir Ahmad itu datang Walid mau ajar. Okey? Okey. Hatinya kosong
dari apa sahaja selain Allah. Masya Allah. Hatinya kosong. Maksud yang jelas adalah rasa dan perasaannya, gitu kan? Rasa dan perasaannya kosong. Kosong berarti bebas. Kosong ai bebas. Hatinya ai rasa dan perasaannya kosong ai bebas dari apa sahaja selain Allah. Nah, tidak ada lagi yang mempengaruhi rasa dan perasaannya. Tidak ada lagi yang mempengaruhi rohaniahnya. Tidak ada lagi yang mempengaruhi akal dan hatinya, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jam dia tidak kalang kabut lagi dengan dunia. Dengan orang pikir mau kaya begitu, mau buat duit begini, mau buat duit begitu, nah dia tidak mau pikir lagi. Dan orang sedang pikir mau apa, saham begitu, saham begini, nah dia tidak pikir. Dia cuma berfikir macam mana untuk menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, kalau kita hanya pikir menghubungkan diri dengan Allah, nanti kita tidak makan. Nah, mungkin itu racun-racun yang akan cuba masuk semula ke dalam akalmu dan hatimu. Nanti mau makan apa misalnya. Kan? Nah, itu adalah racun-racun. Pada hakikatnya, makan itu tetap wujud, rezeki itu tetap wujud, melainkan Allah mau mematikan saja. Ya kan? Hanya saja kau yakin dengan Allah atau tidak. Yang selalunya terjadi payah dan kepayahan adalah kerana tidak menghubungkan diri dengan Allah dan tidak yakin dengan rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, selalunya begitu. Jelaskah? Kemarin dulu kita belajar tentang apa? Tentang yang menyebabkan kita bimbang, resah, gelisah, payah adalah kerana tidak menghubungkan diri kita dengan Allah. Ya kan? Nah, kita menghubungkan diri kita dengan makhluk, kita menghubungkan diri kita dengan benda, kita menghubungkan diri kita dengan hal dan perkara keduniaan. Nah, itu yang menyebabkan kita resah, gelisah, payah itu, payah ini dan sebagainya. Nah, kalau kita terbebas dari hal itu, nah tidak ada kepayahan apapun. Walid bilang sudah dengan Haji, Walid ada 3 hal lagi yang belum bebas. Nomor 1, kereta, ada 1 lagi yang perlu diambil dari orang. Nah, menyebabkan Walid sentiasa pikir itu saja. Nampakkah? Nomor 2, rumah. Belum lagi selesai dengan apa? Belum lagi diambil geran-geran dan sebagainya. Bertahun-tahun sudah. Rumah Walid di Taman Cempaka itu belum selesai. Jadi pikir-pikir itu saja. Nomor 3 apa? Apa sih nomor 3? Tukar nama geran dari orang, beli dari orang, tukar nama, itu belum selesai. Nah, selesai ketiga-tiga hal ini, nah berarti Walid bebas sudah daripada sesuatu yang membimbangkan, memayahkan, menyulitkan. Nah, Walid bebas sudah. Nah, Walid boleh fikir, mau mati dengan aman saja. Esok kah, lusa kah, kalau aku mati, nak aman saja bangkit. Alhamdulillah. Pejam mata rapat. Tidak ada lagi yang mengganggu pikiran. Nah, itu kiasan untuk mudah kita faham. Betapa kita berjaya melepaskan akal dan hati kita daripada pengaruh-pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, berarti rohaniah kita tenang. Jelas kan? Nah, jadi maksudnya apa? Maksudnya yang menjadi serabut, yang menjadi semak, yang menjadi kacau bilau pikiran kita adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Kalau makhluk-makhluk tidak menghubungkan kita dengan Allah, ini yang semak. Jangan Jul. Benda yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, ini yang semak. Macam kamu orang tiada telefon saja, nah masalah sudah. Macam mau kiamat dunia. Tidak sembahyang pun tidak kisah lagi. Sembahyang jam 10 pun tidak kisah lagi. Tapi tiada telefon saja, makan pun tidak lalu, mandi pun tidak basah, tidak mandi sunat, tidak mandi wajib. Nah, contoh saja Jul, nah gitu kan. Telefon saja Pak.
Nah itu benda kan. Nah, Masya Allah. Hal dan perkara selanjutnya. Jadi Walid bila berbincang tentang ini, nah Walid berusaha, ya secara Walid mau bilang sungguh-sungguh pun nampak macam tidak sungguh-sungguh saja Walid pun kan. Tapi Walid mau apa ni? Mau ini, mau yang ini. Hatinya kosong dari apa saja selain Allah. Nah Walid mau ini. Kan? Kosong hati. Kosong daripada apa saja. Nah itu termasuk apa saja, itu termasuk kan kereta kah, rumah kah, isteri kah, kan? Ada hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Nah apakah bila hati kita tidak ada yang lain melainkan Allah Subhanahu Wa Taala, nantinya kita mengabaikan itu, mengabaikan ini? Bukan begitu, Pak. Berjalan seperti biasa saja hidup kita. Nah kalau kau kerjanya menoreh getah, jadi kau akan menoreh getah sama saja. Kalau kau kerjanya cop kelapa sawit, nanti kau cop kelapa sawit sama saja. Bezanya hati kau terhubung dengan Allah. Sedang yang lain, orang lain mungkin kita katakan hatinya tidak terhubung dengan Allah. Nah itu bezanya saja. Faham tak? Bezanya kita cuba mencari yang halal. Kalau kerja-kerja yang halal, kalau rezeki-rezeki yang halal, nah itu bezanya. Sedangkan yang lain itu hentam saja. Faham tak? Itu saja bezanya. Bukan nanti kalau hati kita kosong daripada yang lain, hanya Allah SWT, nah kita berada di dalam hutan, duduk di dalam gua sorang-sorang. Nah, siapa bilang begitu? Faham tak? Nah, jangan salah faham. Walid paling takut kamu orang salah faham. Ya, kerana fitnah tentang ilmu tasawuf ini pada dasarnya ada di mana-mana. Nah, apalagi bermunculan golongan-golongan Wahabi yang merapu-rapu ini kan. Sekurang-kurangnya kamu orang mempunyai ilmu dan idea untuk mempertahankan disiplin ilmu tasawuf. Betapa bersihnya dia, betapa jernihnya keilmuan tasawuf itu. Mengajar kita, mengajar kita, jangan kepada kebersihan rohaniah kita sendiri. Jelas-jelasnya rohaniah kita kotor, nanti tingkah laku kita juga akan kotor, jasmaniah kita akan kotor. Nah itu. Syukur alhamdulillah. Kamu orang walaupun ya. Macam tak boleh dengar. Unfinished business, okay. Maksudnya tidak mempengaruhi kita, gitu kan? Nah, tak ada hal apa. Selama mana dia tidak mempengaruhi kita, tak ada masalah apa. Kita pun sedang belajar supaya apa yang ada ini tidak mempengaruhi akal dan hati kita atau rohaniah kita, itu aja. Nah, apa faktor yang boleh membebaskan kita daripada terpengaruh dengan hal-hal itu? Hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu ya. Ya kan? Nah, kalau hubungan kita baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita sendiri akan menjuruskan apa yang kita ada yang belum selesai unfinished business itu, kita sendiri akan menjuruskan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, akan jadi begitu. Kan? Saya kenal seorang kontraktor di apa? Di Bukit Mentajam sana. Dia kontraktor. Dia buat macam mana? Dia punya perniagaan dia yang support Ustaz Sobri Arsyad. Ustaz Sobri Arsyad ni Pak Haji Nabiah kenal ya? Dia yang support, antara supporter terbesar Ustaz Sobri Arsyad. Jadi saya pernah bersembang dengan dia. Dia punya perniagaan kontraktor dia itu setelah tolak gaji pekerja semua 50-50. Dia ambil 50%, 50% lagi dia bagi kepada Ma'had Ustaz Sobri Arsyad. Dia bagi kepada Ma'had 50%, yang dia ambil daripada situ 50%. 50% itu lagi dia cuma ambil 30%, 20% lagi dia bagi kepada sekolah anak dia. Sekolah anak dia sendiri. Anak dia sendiri buka tahfiz, dia bagi kepada sekolah anak dia. Jadi dia tahu macam mana untuk memecahkan hasil yang dia dapat daripada rezeki itu. Bahasa mudahnya begitu. Kan? Berbanding dengan orang yang tidak ada hubungan dengan Allah, dapat dia nak tukar kereta baru. Itu kita ceritalah. Man, dia nak memuaskan diri. Contohnya begitu. Contoh yang paling dekat dengan saya adalah
bukan semua, tapi yang paling dekat dengan saya adalah orang-orang penduduk Bukit Bayu, Sungai Lalang. Kan? Dia kira runtuh buat lain. 3 bulan kemudian runtuh pula buat lain pula. Dia buat kerja tu lah. Kan? Jadi orang nak minta derma pun dia bubuh siap-siap dah. Jangan tidak dibenarkan. Peminta derma tidak dibenarkan, dia bubuh siap-siap dah di pintu pagar. Itu contoh lah. Nampak betapa harta benda tadi tidak menghubungkan dia dengan mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam tu. Boleh faham isu tu kan? Syukur alhamdulillah. Kurang-kurangnya kita ingat juga macam mana kita nak buat benda ni. Macam mana kita nak buat benda ni supaya menghubungkan kita dengan Allah. Yang namanya sedekah lah, yang namanya zakat lah, yang namanya infak lah, yang namanya itu, namanya ini. Nah, kita sentiasa berfikir begitu. Nah, ada orang dia tak fikir langsung pun. Ya kan? Tak ada dia fikir. Duit banyak-banyak dia nanti pergi mana? Pergi Hatnyai. Ada orang macam tu, saya kenal 2-3 orang duduk di Sungai Lalang. Mereka ni, ni ujung tahun ni. Ujung tahun ni mereka set dah ni. Kebetulan buka dah border apa semua ni kan. Set lah. Seminggu tour tu Hatnyai. Pergi satu van, satu keluarga, bagai-bagai lah. Kan? Allah ya Allah. Kita tak kata mereka tak solat. Kita pun tak kata. Mereka akan solat. Solat, alhamdulillah. Cuma permasalahan kita, solat itu satu hal. Hubungan dengan Allah SWT itu satu hal. Apabila kita pecahkan hubungan dengan perhubungan. Ini 2 hal yang berbeza. Nah, kita ahli-ahli rohaniah memandang dari sudut tu. Sedangkan orang-orang yang tak terlibat dengan fahaman rohaniah ni, dia tak pandang daripada sudut tu. Aku punya duit, aku punya suka lah mau buat apa pun. Nah, tu pandangan dia. Ya kan? Kita ahli-ahli rohaniah ni, kita memandang aku punya duit. Aku nak buat sesuatu yang menghubungkan aku dengan Allah SWT. Beza dia begitu. Ya kan? Jadi as long as, ya betul yang ni ada lagi unfinished business itu. Ya betul, tak dapat nafikan. Tapi tetap, semua itu kita cuba untuk hubungkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, di situ keselamatan. Ya kan? Nah, di situ keselamatan. Okey. Sambung kita. Maka tidaklah ia mahu apa-apa lagi selain Allah. Hatinya kosong dari apa sahaja selain Allah. Kosong berarti bebas. Hatinya bebas. Hatinya di sini adalah rohaniah. Rohaniah adalah rasa dan perasaan kita, gitu kan? Nah, bebas daripada apa sahaja selain Allah. Bebas sudah. Mudah-mudahan bebas dari belenggu fikir harta benda, bebas dari fikir macam-macam lah kan, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, itu maksudnya. Maka barulah ia sampai masuk ke dalam majlis Tuhan yang Maha Tinggi. Nah, ketika itu baru dia sampai dannya, maksudnya ada di sana. Sampai dan masuk ke dalam majlis Tuhan yang Maha Tinggi. Ada dan di situ baru ayatnya betul. Kan? Maka barulah ia hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita di sana kan rantau. Kan? Jangan pandang orang lain, pandang kita. Karena yang buruk itu kita. Yang serba kekurangan itu kita. Itu kan? Maka barulah kita sampai dan masuk ke dalam majlis Tuhan yang Maha Tinggi. Allah ya Allah. Nah, di sana istilahnya apa? Ada istilahnya, kita belajar surah. Istilah dasarnya apa? Ahlillah, gitu kan? Nah, itu istilah dasarnya. Maka barulah kita sampai dan masuk ke dalam majlis Tuhan yang Maha Tinggi. Dan masuk ke dalam majlis Tuhan yang Maha Tinggi, ai ahlillah, ataupun ai menjadi ahlillah, dhabitnya. Allah ya Allah. Ya, majlis Tuhan. Ini kita belajar sudah kan?
Nah, apa rantau majlis Tuhan? Majlis ketuhanan istilahnya kan. Nah, apa? Hmm. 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 Ya, good. Alhamdulillah. Nak kasih faham itu ya. Jangan kau cakap saja kau tidak faham ya. Kasih faham betul-betul. Okey. Nah, majlis Tuhan itu apa? Mau tanya siapa ini? Volunteernya siapa? Boleh mau lihat siapa yang volunteer, yang suka-suka mau jawab. Tidak dipaksa. Nah. Tunduk semua orang. Macam tidak kenal Walid saja. Atau macam mata itu masuk sampah saja, tunduk semua orang. Nah, Walid tanya siapa yang mau menjawabnya. Nah, sampai sudah masanya Walid menilai pengetahuan kamu orang tentang diri. Ya. Di akhir nanti Walid kasih pemarkahan. Nah, kau lihat siatul apa, Fahad? Siapa? Mungkin mamamu mau jawab. Mungkin saja. Bukan paksa ya. Aku tidak sama sekali memaksamu sayang. Nah, Farah Izzati mau jawabkah? Mau jawabkah? Kau mau jawabkah? Kau tunjuk siapa? Nah, kau pandai-pandai saja menunjuk orang lain. Dia orang di depan ni seorang pun tidak mau jawab sudah. Semua orang tunduk-tunduk saja. Nah, kau kenapa sila? Kenapa jari kau? Kenapa jari kau tu? Gigit angsa? Luka? Nah, kenapa luka? Tidak tahu. Astagfirullah. Cuci pinggan lepas itu. Kau jangan makan pinggan. Jadi kau ketuk jari kau sendiri. Jadi apa? Basuh periuk lepas itu. Periuk itu makan kau punya jari. Buang bah periuk itu. Kalau makan kau punya jari, buat apa? Periuk tak salah. Jadi yang salah siapa? Kau sendiri. Kenapa? Cuai. Nah, kau cuai. Kau lalai begitu. Nah, itu betul bah. Sebab itu orang bilang jangan kau cuai ketika di dapur. Betul kan? Kami sendiri pun bekerja, kami hati-hati bah. Mizi di atas sana, aku takut diterjun atas kepala aku. Aku lari saja. Jauh-jauh saja. Tidak cuai bah kami. Nah, aku tidak harap bah Mizi. Kadang-kadang dia boleh terjun atas kepala orang. Kau tahu tak? Jadi jangan cuai ya. Di dapur. Khususnya ketika api masih ada gitu kan. Ada periuk ke kuali ke di atas dapur. Dan jangan cuai bah. Boleh terbakar itu kan. Jangan cuai. Boleh dengar di dalam dom sana ada orang main api. Kan bakar-bakar dalam dom sana. Jadi berasap-rasap begitu. Nah, jangan cuai bah. Kalau kamu orang mau berasap-rasap, aku kasih asap nanti. Nah, jangan. Kalau ada anak-anak yang main api, jangan. Kasih tahu dengan dia orang jangan, nanti terbakar. Nah, itu. Jangan ada lighter ke apa ke, jangan ada. Faham kah? Begitu caranya. Dan kamu orang sok-sok memain bunga api ke, main api ke. Nah, kalau betul mau main api, nak kita kasih padang itu, main api di padang itu. Nah, ada satu lungguk kayu lagi bakar tidak habis kan? Nah, kamu orang main api di situ, Pak.
Padang itu. Mau kan? Mau kan Mimi? Nah besok kamu orang pergi bakar kasih habis tu. Ha? Nah, betul Pak. Nah ini yang kayu itu kan yang ada di situ, kering tu. Nah, bakar saja. Betul Pak. Nah, ingat ya, pisau-pisau tajam-tajam semua itu, jadi hati-hati. Jangan diletak di bawah, kita ada kanak-kanak di dalam itu, berlari berapa kan. Nah, letak di tinggi, tempat tinggi. Okey? Okey. Maka barulah ia sampai dan masuk ke dalam majlis Tuhan yang maha tinggi. Jadi siapa yang mau jawab itu, apa majlis Tuhan? Kamu orang fikir ku lupa saja ya. Nah, Walid lupa sudah. Terus saja. Nah, utak kamu orang dengan utak Walid lebih kurang 100 nisbah 10 bang. Nah, Walid terpaksa bercakap begitu ya. Kamu orang jangan kecil hati. 1 nisbah 10. Nah, Walid bukan 1 nisbah 10, 100 nisbah 10. Walid 100, kamu orang 10 saja. Nah, mau kejar otak Walid 90 lagi. Nah, sebab itu Walid bilang, kamu orang punya otak dalam poket Walid saja. Kamu orang punya akal dalam poket Walid saja. Nah, Walid gunakan pendekatan guru Walid sendiri ya, Pak. Guru Walid pun bilang begitu. Sehingga kami tidak ada ruang mau pusing-pusing, mau goreng-goreng, kau tahu kan? Dia tahu saja. Jadi sama saja halnya. Okey. Jadi aku tidak bertanya dengan istriku ya. Istriku tersayang aku tidak tanya. Karena aku tanya dia waktu lain. Nanti aku tanya juga. Karena dia istriku. Dan aku bertanggung jawab mengajarnya. Nanti waktu lain aku tanya-tanya saja. Nah sekarang tanya kamu orang. Lelaki jawab sudah, rantau jawab sudah. Mewakili semua orang. Jadi semua orang sama saja jawabannya dengan rantau. Bagus Pak. Nah, sekarang kamu orang. Jadi kamu orang siapa? Faraizati kau tidak mau jawab kah? Kalau kau tidak mau jawab, nanti kau tidak boleh menikah, kau tahukah? Kerana lelaki kau nanti belum tentu dia tahu Pak. Apalagi kalau lelaki itu jahil. Bingung piang. Nah, kau sendiri yang nanti akan mengajar lakimu, anak-anakmu. Nah, sebab itu bilang sudah, cari kalau mau bersuami orang yang mengaji, Pak, orang yang belajar. Nah, yang belajar itu miskin, apapun tiada, yakinlah Allah akan melimpahkan rezeki. Kan? Daripada kau tengok kaya, kereta besar begitu begini, bodoh piang. Betapa? Nah, mau jawab ke Faraizati? Okey, silakan. Nah, majlis ketuhanan apa? Nanti kalau kau salah faham, apalagi kalau suami kau itu Wahabi. Nah, bercanggah-canggah saja. Kau bilang majlis ketuhanan, nah dia tidak faham. Nah, kau bertanggungjawab memahamkan dia. Betul kan? Nah, yang dimaksudkan dengan majlis ketuhanan ini, bang, begini. Jadi bid'ahnya di mana? Sesatnya di mana? Kalau dibilang, oh sesat ini, bid'ah ini, kau yang sesat, kau yang bid'ah, bilang dia begitu. Nah, kan? Nah, jadi kau perlu punya hujah di situ. Nah, apa hujahmu? Apa cerita? Majlis ketuhanan itu apa? Kau terkial-kial saja. Kenapa? Tidak tahu. Tidak tahu. Nah, tidak tahu dia bilang. Faraizati. Tahu. Jadi kalau tahu kenapa? Tidak mau cakap. Tidak boleh bercakap. Nah, kau bercakap dalam majlis ilmu, suara itu tidak dikirakan sebagai aurat. Bercakap sudah kan? Suara dikira sebagai aurat bagi seorang wanita. Bagaimana Sofia? Nah,
Bila dia cuba menyedap-nyedapkan, mengenak-enakkan, melembut-lembaikan, begitu kan. Nah, mau jawab soalan saja, apa? Nah, tidak aurat, baik itu. Nah, kami dengar semua ni. Mau pakai mikrofon kah? Oh. Nah, kita ada lagi satu amplifier, ada satu speaker lagi di sana. Nah, kita mungkin amplifier tu kita bawa ke sini. Kita guna untuk bersoal jawab. Nah, sebab lepas ini pengajian kita lebih kepada kamu orang yang bertanya. Tahu tak? Nah, kita kena train begitu. Sebab kamu orang pulang nanti mengajar, nah orang akan bertanya kepada kamu orang. Faham tak? Nah, itu. Wire ada mic dia apa semua kita pasang balik. Okey, nah siapa? Para Jati, ha. Nah, akan datang kita letak mic di situ, semua jawab pakai mic ya. Walid mau dengar untuk mengesahkan kamu orang punya faham. Nah, tidak boleh Walid tidak dengar. Lagi bagus kalau yang mau cakap, mau jawab itu berdiri kan? Kan? Nah, berdiri, duduk, berdiri, duduk, berdiri, duduk. Senaman dengan sendirinya. Nah, boleh kurus itu kan? Ha, okey, para Ijati mulakan. Jangan buang masa. Pertama apa? Okey. Okey. Nah, betul Pak. Kamu orang sama kah dengan para Ijati? Sama? Kau sama Mimi? Kau dengar kah? Betul. Nah, telinga kamu orang bagus kan? Telinga Walid pun kurang sudah. Makan tidak lalu, fikir pun lemah sudah. Dengar pun kurang sudah. Apa tanda ni semua? Mau mati sudah kah? Ha? Mati seronok kamu orang kan? Nah, dengar-dengar esok Walid mati saja dah. Kamu orang, ye, seronok. Ha? Tidak ada siapa lagi mau marah-marah kan? Okey. Nah, itu majlis Tuhan atau majlis ketuhanan kita bilang ya. Jangan larikan makna itu ya, nanti salah faham. Mungkin ada orang yang nanti mengajar majlis Tuhan itu macam lain. Nah, itu dia orang ya. Nah, kita berpegang dengan apa yang telah disebut oleh para ulama kita ahli sunnah wal jamaah daripada zaman tabi'in dan selanjutnya. Nah, itu. Nah, Walid tidak tahu bah. Walid ada baca satu buku di Indonesia, majlis ketuhanan itu lain. Majlis ketuhanan itu adalah majlis bersatunya diri kita dengan Tuhan. Nah, itu aliran Wahdatul Wujud itu. Kan? Nah, banyak tersebar di Indonesia. Di Malaysia juga ada itu. Cuma tidak berapa ramai, tapi ada. Dan ini aliran-aliran ini dia tidak ada apa ya? Tidak ada solat Jumaat ni. Solat Jumaatnya zikir. Bukan pergi solat. Jumaatnya hanya zikir saja. Okey. Allah kasih kepadanya dan dia kasih kepada Allah. Jadi bilang di sini, Allah kasih kepadanya siapa? Itu. Ia itu tadi yang sampai dan masuk ke dalam majlis Tuhan. Nah, Allah kasih kepadanya. Dan dia juga kasih kepada Allah. Nah, istilahnya itu adalah kasih. Ya. Kasih ini satu tahap yang akan masuk kepada cinta, begitu kan? Nah, dalam pemahaman kita strukturnya begitu. Kasih ini dia berada di tahap ketiga, mau masuk kepada cinta. Kerana beza kasih dengan cinta. Kasih apapun kita mau berikan kepadanya, begitu kan? Nah, itu kasih. Sedangkan cinta melampaui itu. Dalam penjelasan, cinta artinya kita tenggelam bersama dia.
Itu konsep kerohanian ya. Jangan kau samakan dengan konsep cinta manusia dengan manusia. Tenggelam bersama dia, ya betul, Pak. Kena tangkap basah kan? Betul tenggelam, Pak. Kita bercakap tentang konsep kerohanian. Beza di antara, ke depan kita akan berbincang tentang itu. Kita akan berbincang tentang itu. Cuma boleh sebut dulu, beza di antara kasih dan cinta. Nah, kasih berarti kita mau memberikan kepadanya, kalau nya itu adalah Allah. Nah, kita mau memberikan kepada Allah SWT apa saja. Nah, itu kasih. Sedangkan cinta, nah kita tenggelam bersama dia. Paham kan? Nah, itu dalam istilah ini bilang kesatuan rohaniah dan jasmaniah. Atau istilah lainnya adalah ngamnya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, nanti kita lihat penjelasannya nanti. Nah, Walid kasih tahu dasar-dasar saja itu. Jadi di sini ayatnya dibilangnya di sini Allah kasih kepadanya dan dia kasih kepada Allah. Nah, kasih itu kau mau aikan cinta pun tidak menjadi kesalahan. Ya kan? Nah, contoh Allah kasih ai cinta kepadanya dan dia kasih ai cinta kepada Allah SWT. Nah, tidak menjadi kesalahan kerana kita bercakap dalam konteks yang dasar saja. Ya kan? Nah, Allah kasih kepadanya ai baqil dan dia ai baqil kasih kepada Allah. Nah, contohnya begitu. Kan? Atau Allah kasih kepadanya, Allah kasih ai cinta kepadanya dan dia kasih ai cinta kepada Allah. Nah, itu. Jadi tidak menjadi kesalahan. Jelas ke? Okey. Allah jadikan segala makhluk kasih pula kepada si hamba itu. Nah, apabila dia berada dalam keadaan kasih kepada Allah dan Allah kasih kepadanya, Allah menjadikan segala makhluk, ingat ya, Allah menjadikan segala makhluk kasih pula kepada si hamba itu, ai kita. Hamba itu ai kita kan? Jadi kamu orang jangan terkejutnya. Hal-hal sebegini adalah benar. Ini bukan imajinasi ya. Ini adalah benar. Kenapa benar? Nah, ada banyak kisah-kisah para aulia Allah Subhanahu wa taala. Khususnya ya yang berdepan dengan, nah antaranya ya berdepan dengan binatang buas. Diriwayatkan Ibrahim Ad-Daham pernah berjalan mau ke Makkahul Mukarramah. Nah, orang dulu berjalan, itu kan, berjalan ke naik kuda, ke naik unta kan, mau ke Makkahul Mukarramah. Nah, kebetulan Ibrahim bin Adham ini anak raja dia, anak raja yang bakal mewarisi takhta, gitu. Nah, dia meninggalkan semua itu, terjun dia ke dalam dunia kerohanian, gitu kan, mempelajari ilmu adab, terjun dia dalam dunia kerohanian. Nah, suatu ketika dia berjalan. Ibrahim Adham ini ada pendapat yang mengatakan dia daripada Afrika, daripada, mau bilang apa, benua Afrika aja kan. Nah, di utara, mungkin sekarang Maroko kah, Tunisia kah, sekarang. Nah, dulu mana ada Maroko, Tunisia kan? Nah, dulu. Nah, dulu dia berada di kalau bilangnya Junub Afriqiya, Junub berarti utara Afrika gitu kan. Nah, dia berjalan dari sana mau sampai ke Makkahul Mukarramah Jazirah Arab kan. Nah, kamu orang, nah kita tiada peta mau tunjuk, ada di sana, tampal di sana sudah. Nanti kita tampal satu peta di mana-mana. Cari satu lagi whiteboard besar macam ni, tampal peta supaya boleh tunjuk kan. Nah, dia berjalan, nah berapa jauh itu? Ribu kilometer itu, bukan dekat ya. Daripada katakan dia di Tunisia, katakan utara Afrika itu. Nah, dia mau berjalan, mau merentasi Maroko,
merentasi Mesir, gitu kan? Nah, merentasi apa lagi di Turki. Terlibatkah Turki? Tak terlibat kan? Mau sampai ke Makkatul Mukarramah. Nah, jadi dia melalui perjalanan yang macam-macam, Bukit Bukau, hutan dan sebagainya. Nah, pernah bertemu dengan singa. Ini diriwayatkan ya. Ini ada riwayat, ada penceritaan. Orang-orang yang bersama dengan beliau takut semua, berlari bertempiaran, yang panjat bukit, yang panjat pokok, yang begitu begini begitu. Takut semua orang yang mengikut dia. Sedangkan dia tidak lari, Pak. Dia bilang, wahai hamba Allah, aku adalah hamba Allah dan kau adalah hamba Allah. Aku sedang menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku sedang menuju ke Baitullah, menyahut panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sekiranya kau membinasakanku, maka kau sebenarnya membinasakan hamba Allah. Sedangkan kau sendiri adalah hamba Allah. Nah, singa itu tunduk saja. Duduk dan tunduk. Paham tak? Nah, itu penceritaan itu diriwayatkan banyak para ulama kita. Ya kan? Nah, jadi itu satu contoh. Dan banyak lagi penceritaan-penceritaan. Nah, kita berkias saja. Kalau air pun boleh tunduk. Air. Ya kan? Kita bercerita tentang Kepulauan Borneo sana. Seorang syekh yang sangat terkenal, Syekh Osman Jalaluddin Pontianak, gitu kan? Seorang ulama, seorang waliullah yang sangat terkenal. Nah, dia boleh menundukkan air. Air itu adalah hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi apa peliknya kalau yang lain menundukkan singa, menundukkan gajah dan sebagainya? Paham tak? Nah, itu gambaran untuk kita menyatakan yang apabila kita kasih kepada Allah dan Allah kasih kepada kita, nah Allah akan menjadikan sekalian makhluknya kasih kepada si hamba itu. Jelas kan? Sekalian makhluk. Allah, ya Allah. Jadi Walid mau kasih tahu kamu orang lebih-lebih pun Walid takut jadi fitnah. Tapi Walid kasih tahu kamu orang juga. Ini kita saja. Nah, speaker ini mudah-mudahan tidak ada yang mendengarnya. Kita saja. Nah, Walid, pernahkah Walid cerita dengan kamu orang burung datang minta tolong kita? Pernahkah? Dan sampai sekarang. Sampai sekarang. Tadi Walid di situ. Tiba-tiba ada suara burung minta tolong, Pak. Walid lari ke sini, nah, ke belakang itu saja. Kadang-kadang Walid lari dari kamu orang, Pak, sebab Walid takut kamu orang nanti pikir Walid gila. Paham tak? Nah, tiba-tiba Walid bercakap sorang-sorang di situ. Gila kah Walid ni? Padahal Walid bercakap dengan burung. Kau paham tak, Bangkil? Jadi selalu ada. Kamu orang tidak perlu tengok lagi. Jangan mau minta tengok ya. Jangan. Tidak sampai akal kamu orang. Dan macam-macam hal. Di tempat kita ini pun macam-macam hal. Yang menawarkan khidmat kepada kita. Jadi bila dia menawarkan khidmat. Nah, Walid bilang, kau pergi tampar Bang Akil. Nah, dia boleh pergi tampar kau Bang Akil. Tahukah? Jangan main-main, Bang. Faham ke? Walid, saya mau khidmat. Walid mau suruh saya apa? Aku bilang kau pergi tampar Bangkil. Dia tampar Bangkil. Bangkil tiba-tiba, apa ini? Apa ini? Apa ini? Nah, itu keadaannya. Faham tak Bangkil? Tak boleh jadi begitu. Yang mau minta khidmat itu banyak, ramai. Ramai. Tapi Walid tidak suka untuk memakai khidmat mereka. Faham tak? Nah, cukup memadai kita saja. Kau faham tak, Sofia? Nah, boleh minta khidmat. Kau pergi tengok Sofia, apa? Dia ada tumbuk-tumbuk pancing beg kah? Boleh. Dia pergi tengok saja kau. Nah, dia kasih tahu dia.
Ada punching bag pun simpan saja. Simpan sudah. Faham tak? Nah ini kita saja ya. Okey. Allah ya Allah, mudah-mudahan sekalian makhluk kasih kepada kita. Mudah-mudahan. Dan sekalian makhluk yang kasih kepada kita itu mendoakan kita. Memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Justru kita ini lemah, banyak kesilapan, kelemahan, gitu kan. Bohong-bohong saja kita kerja. Tipu-tipu saja kita kerjanya kan. Tidak jujur kita misalnya. Nah ini semua kesalahan-kesalahan. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Mudah-mudahan sekalian makhluk ini kasih kepada kita. Dan berdoa dia kepada kita. Kan? Allah lebih mendengar doa makhluk-makhluk ini dari kita. Karena mereka tidak berdosa. Sedang kita ini penuh dengan dosa. Begitu kan Mizi kan? Mizi dia berkawan dengan Jul. Aku takut dia orang ni pakat 2 orang bubuh gambar di belakang pintu. Nah, aku takut saja Jul. Bukan aku tuduh kau bah. Kau ni sensitif saja. Aku takut kamu orang gitu. Aku tidak mau kamu orang berdosa. Aku mau kamu orang bersih dari sekarang. Nah, perjalanan kamu orang bersih terus begitu kan? Nah, itu yang aku mau bah. Walaupun ada di antara kamu orang yang tidak jujur saja. Menipu saja. Kan? Menipu orang beriman. Allah, astagfirullahaladzim. Okey. Allah jadikan segala makhluk kasih pula kepada si hamba itu. Nah, sekalian makhluk kasih. Sekarang makanan-makanan semua kasih kepada kita kan? Faham tak? Nah, boleh cerita saja ya. Sekarang makanan kasih kepada kita sampai kita tidak habis makan. Faham? Lawan kasih adalah benci. Nah, kalau makanan itu benci pada kita, kau makan saja kau cirit-berit. Kau makan saja kau cirit-berit sampai kau tidak boleh makan. Tahu tak? Faham tak? Nah, makanan semuanya kasih kepada kita. Satu hari perutmu masuk mie lah, masuk nasi lah, masuk sambal belacan lah, masuk sayur lah, masuk roti canai lah, masuk kuih lah. Nah, itu makanan saja. Macam-macam masuk dalam perut kau. Betul kan? Betul kan? Nah, perut kau tidak meragam, tidak mengamuk dia. Terima saja. Betul kan? Nah, kau masuk mie, terima. Kau masuk nasi, terima. Dan kau masuk roti canai, terima. Kau masuk kuih, terima. Nah, kalau dia meragam, dia tidak mau terima macam mana? Nah, ada orang sakit perut saja hospital tempat. Tahu tak? Nah, betapa makhluk yang namanya makanan itu kasih kepada kita dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Faham itu. Faham ya, perlu faham itu. Kenapa? Karena makhluk mereka itu adalah makhluk Allah. Berapa ramai manusia yang Allah sekat daripada boleh makan. Nah, cara mana Allah sekat? Allah sekat makhluk ini daripada masuk ke dalam perutmu. Nah, jika masuk juga dalam perutmu, nah Allah sekat perutmu daripada berjaya prosesnya. Nah, kau sakit saja. Faham tak? Maha suci Allah Subhanahu wa taala. Okey. Allah jadikan segala makhluk kasih. Nah, ayatnya bermula Allah kasih kepadanya dan dia kasih kepada Allah. Allah jadikan segala makhluk kasih pula kepada si hamba itu. Semata-mata kasih si hamba di peringkat ini ialah Allah dan inginkan hampir dengan Allah. Nah, makin itu. Ayat ini kelihatannya terbalik kan? Apa bilang? Terbalik. Ayat ini sebenarnya si hamba di peringkat ini semata-mata kasih kepada Allah dan inginkan hampir dengan Allah. Nah, ayat sebenarnya begitu. Ini sudah jadi ayam telur sudah. Ayam telur. Bukan telur ayam. Jadi, cuba betulkan ayat ya. Si hamba di peringkat ini
semata-mata kasih kepada Allah. Nah, ialah itu tidak ada. Si hamba Allah di peringkat ini semata-mata kasih kepada Allah. Semata-mata itu sama maknanya dengan hanya. Ya kan? Semata-mata ai hanya kasih kepada Allah, kasih kepada Allah dan inginkan hampir dengan Allah. Allah, ya Allah. Bolehkah kita jadi hamba Allah sebegini? Nah, apa pandanganmu, Makil? Ku tanya pandanganmu saja, bukan minta jawaban ya, pandangan saja. Bolehkah kita jadi hamba Allah seperti ini? Yang kasih kita hanya semata-mata kepada Allah, inginkan hampir dengan Allah SWT. Bolehkah? Dengan izin Allah ya. Betul. Betul dengan izin Allah. Nah, Allah sentiasa mengizinkan bangkit. Kan? Allah sentiasa mengizinkan bahkan Allah mau begitu. Keseluruhan Al-Quran pada dasarnya mau kita berhubungan bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Diutuskan baginda Nabi SAW kepada umat. Nah, secara kesimpulannya mau umat ini kembali berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala sebagus-bagusnya. Nah, ini berarti Allah sentiasa mengizinkan saja dalam hal berhubungan dengannya. Nah, tinggal lagi kita bangkil kan? Masalahnya kita kan bangkil. Nah, apa pandanganmu bangkil? Nah, apa pandanganmu? Nah, Walid berpandangan kita yang bermasalah, bukan Allah. Allah tidak sama sekali bermasalah di sana. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mengalu-ngalukan begitu. Kan? Mengalu-alukan, mengalu-ngalukan, mengalu-alu. Aku pun tidak tahu bahasa ini. Bukan bahasaku, kaum orang pun tahu kan? Nah, apa orang tahu? Mengalu-ngalukan, mengalu-alukan. Jul bilang apa Jul? Mengalu-alukan. Nah, aku pakai yang Jul bilang, Pak. Nah, Allah sentiasa mengalu-alukan kita bangkil. Kan? Ya betul. Nah, jadi masalahnya di mana? Masalahnya di kita. Begitu bangkil kan? Nah, kita yang tidak mau. Kita yang sibuk-sibukkan diri kita dengan hal-hal yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Kita yang sibukkan diri kita, masa kita yang begitu panjang bertahun-tahun, ya kan? Nah, hal-halnya Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, semuanya merusakkan hubungan kita dengan Allah SWT. Itu kan misi bertahun-tahun mah. Nah, kalau di sini saja 3 tahun sudah. Nah, tidak berusaha menghubungkan diri dengan Allah. Sibuk dengan hal-hal lain, janda orang lah. Kan? Contoh. Jadi artinya apa? Artinya salah kita. Allah mau beri. Kan? Allah mau memberinya kepada setiap hambanya. Tidak kira lelaki kah, perempuan kah, siapa kah. Pondan kah. Allah mau memberikan. Nah, kita yang tidak mau, hamba-hamba yang tidak mau, suruh jadi perempuan betul-betul, mau jadi jantan. Suruh jadi jantan betul-betul, mau jadi perempuan. Nah, salah kan? Nah, kita yang bermasalah. Okey. Itu ulang ayat. Si hamba Allah di peringkat ini semata-mata kasih kepada Allah dan inginkan hampir dengannya. Nah, semata-mata kasih. Nah, itu kamu orang penjelasan sebelumnya membantu sudah. Dan inginkan. Nah, perhatikan perkataan inginkan. Nah, yang mana perkataan itu sisi positifnya pun boleh jadi besar, sisi negatifnya pun boleh jadi besar.
yang namanya ingin, yang namanya keinginan kita. Nah, kalau sisi negatifnya dia boleh menghancurkan kita, memusnahkan kita. Nah, sisi positifnya dia boleh membaikkan kita sebaik-baiknya. Begitu kan? Nah, yang kita cakap-cakap perlu bersih, perlu apa, perlu buang, itu sisi negatifnya. Kan? Keinginan pada sisi negatifnya. Nah, itu kita perlu bersihkan. Tidak boleh kita simpan. Bahaya dia, merusakkan kita dan sebagainya. Nah, kalau sisi positifnya, nah silakan. Karena dia boleh menyebabkan kita berhubungan bagus, berhubungan baik. Nah, kalau dari segi tahapnya boleh sampai kepada tahap cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Nah, jadi apabila disebut di sini dan inginkan hampir dengan Allah. Nah, berarti keinginan ini adalah keinginan yang positif. Paham enggak? Nah, keinginan yang positif inilah nanti menyebabkan seluruh tindakan kita. Keinginan yang positif ini nantinya menyebabkan seluruh tindak tanduk kita, seluruh tingkah laku kita, seluruh amalan kita akan menjurus kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Nah, kerana dia inginkan hampir. Nah, nanti makannya pun dia mau makan makanan itu menghampirkan dia dengan Allah. Nah, itu yang akan terjadi. Nah, nanti dia apa? Dia bergaul dengan orang. Nah, dia mau pergaulannya itu menghampirkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Nah, nanti dia berekonomi misalnya, bekerja dan sebagainya. Nah, dia mau kerjanya itu menghampirkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala dan begitulah seterusnya. Paham enggak? Nah, hanya bermula dari keinginan untuk hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nanti boleh kasih tahu lagi, perpanjang ceritanya lagi, bahawa keinginan itulah punca terjadinya niat. Kita akan bincang nanti itu ke depan. Nah, kamu orang kalau mau tulis saja. Fakta-fakta yang akan dibincangkan ke depan. Nah, berkembang kita ke satu tahap lagi. Rupa-rupanya keinginan itulah yang menjadi niat kita. Dalam arti kata yang lain, niat itu seringkali menurut apa yang kita inginkan. Nah, kalau kita inginkan Allah, nanti niatnya adalah kerana Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Paham enggak, Bang? Nah, kalau kita inginkan dipuji-puji orang, nah nanti niatnya itu dipuji-puji orang. Paham enggak? Ya Allah, mudah-mudahan kita selamat daripada hal-hal yang merusakkan. Amal kita tidak banyak. Sesungguhnya amal kita tidak banyak. Dalam keadaan tidak banyak, rusak di tengah jalan lagi. Masya Allah. Ya, mudah-mudahan Allah pelihara kita ya. Dan Allah mengampunkan kita apa-apa yang kita tidak tahu. Mudah-mudahan. Allah akan buka pintu rahmat terhadap hamba itu. Allah akan buka, ini implikasinya. Allah akan buka pintu rahmat terhadap hamba itu. Allah buka pintu rahmat. Terjemahan rahmat ini pun kamu orang pada dasarnya tahu sudah. Yang kita terjemahkan dengan kasih sayang begitu kan. Allah buka pintu rahmat ai kasih sayang. Dalam pelbagai bentuk dan keadaan. Dalam pelbagai bentuk dan keadaan. Nah, kita dalam keadaan yang serba kekurangan, kita pun berada di dalam majlis Allah sudah kan. Paham tak? Kita aku tanya Mulina, kita walaupun dalam keadaan serba kekurangan, kita berada di dalam majlis ketuhanan sudah kan? Kau setuju gak itu? Nah, apa alasanmu kau setuju? Nah, alasan yang pertama kan? Alasan yang pertama, nah, ilmu. Kita diletakkan Allah, kita dipilih oleh Allah SWT berada di dalam majlis ilmu yang menghubungkan kita dengan dia, gitu kan? Nah, itu keberadaan kita. Kamu orang yakin gak itu? Nah, kalau kamu orang yakin itu, nampakkah
Kamu orang nampak atau tidak? Allah membuka pintu rahmat terhadap kita. Kamu orang nampak atau tidak? Ha? Kau tanam pisang di mana, Makil? Ha? Ha? Tepi rumah. Nah sekarang nih kau tanam pisang di mana? Nih kau tinggal di pondok sekarang nih. Kau ada tanam pisang di mana? Adakah kau tanam pisang? Baru terpikir mau tanam. Tapi hari-hari kau makan pisang sudah kan? Ha? Nah hari-hari ada pisang bagi kita. Betul kan? Paham nggak? Nah sekarang pun ada di atas meja itu pisang. Ada orang kasih kita pisang kemarin nggak? Kemarin dulu satu tandan pisang. Kau tahu kau makan? Kau tidak tahu? Nggak tahu. Semalam kita hidang pisang. Kau makan ke tidak? Semalam kita hidang pisang di situ. Kau makan ke tidak? Kenyang sudah kau tidak makan pisang. Tapi kau tahu ada pisang kan? Nah, di mana kita tanam pisang? Ada kamu orang tanam pisang? Ada kamu orang tanam pisang? Nah, Walid pun tidak tanam pisang. Mamamu tanam pisang enggak? Nah, kita tidak ada tanam pisang, mah. Tapi Allah Subhanahu wa taala, nah rahmatnya kepada kita yang berada di dalam majlis ketuhanan itu. Nah, dengan rahmat Allah datang kepada kita pisang. Tahu enggak? Kita pun tidak tahu siapa yang datang kasih kita pisang. Nah kalau kita tahu, kita akan, Syekh terima kasih, Abang terima kasih, Tuan terima kasih, Haji terima kasih. Gitu kan? Paham nggak? Nah kita tidak tahu. Paham? Kau paham nggak ini sila? Nah apa lagi? Ini hari roti canai. Nah kita berterima kasih kepada penjamin kita yang beli roti canai pagi ini. Tapi hari ini rahmat Allah Subhanahu wa taala besar kepada kita. 20 biji roti canai, Pak, ini hari. Orang tahu. Ha? 20 biji kah? Manjamin beli berapa biji? 15. Cikgu beli 20. Nah, 15 campur 20, 35 biji. Ini hari roti canai. Kau tebar roti canai kah? Kau jual roti canai? Siapa di antara kita yang jual roti canai? Nah, tiada. Walid pun tidak tiap roti canai, Pak. Tapi hari ini kita makan roti canai. Nah, apa maknanya itu? Rahmat Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Kiaskan, Pak, kepada hal yang lain. Boleh paham kah? Kenapa? Antara lain kerana kita berada di dalam majlis ketuhanan. Ingat ya. Ingat itu. Okey. Allah akan buka pintu rahmat terhadap hamba itu. Nah, mudah-mudahan hamba itu ialah kita, bukan orang lain ya. Nah, orang lain pun mudah-mudahan Allah buka sama, menyertai kita. Itu kan? Dan pintu itu katanya. Dan pintu itu, nah itunya adalah rahmat ya. Dan pintu itu air rahmat. Dan pintu itu air rahmat tidak akan tertutup lagi. Nah, pintu itu tidak akan tertutup, tidak akan tertutup lagi selama mana kita berada di dalam majelis ketuhanan. Dengar ya, pintu rahmat itu. Nah, kita cerita tadi itu sedikit saja ya, bukan keseluruhan tentang pintu rahmat. Adapun pintu rahmat itu terlalu umum. Ini termasuk doa daripada makhluk lain selain daripada kita. Nah, itu pintu rahmatnya. Itu Nabi bilang di dalam hadis. Para ulama meriwayatkannya. Selain daripada Nabi bilang dalam hadis, nah ada ulama meriwayat. Antaranya ialah Imam Ahmad ibnu Hanbal. Ya kan? Zunnun Misri meriwayatkan. Nah, Imam Ahmad ibnu Hanbal meriwayatkan kisah beliau, bukan meriwayatkan kisah. Nah, cerita itu diriwayatkan oleh Imam Ahmad berkaitan dengan dia datang ke majlis Imam Abul Haris Al-Muhasibi. Nah, itu kaitan. Boleh cerita sudah dengan kamu orang. Nah, belum lagi dia duduk di dalam majlis. Bilang Imam Abul Haris Muhasibi, wahai Ahmad, jika kau sekiranya Allah membuka basirahmu, nescaya kau akan mendengar daun-daun batu-batu itu memohon keampunan Allah untukmu.
Imam Ahmad belum duduk lagi di dalam majlis itu. Baru datang saja, masuk saja. Faham kan? Nah, setahun kemudian Imam Ahmad mengatakan perkataan yang sama kepada muridnya. Nah, ini berarti Imam Ahmad terbuka basirahnya. Dia sendiri mendengar batu-batu bertasbih berdoa mohon ampun dari Allah. Dia dengar daun-daun bertasbih berdoa mohon ampun daripada Allah kepada orang yang masuk ke dalam majlis ketuhanan, majlis ilmu. Jelas ke? Berdasarkan kepada hal itu, rahmat Allah SWT ini sangat luas. Nah, kita bercakap dari satu sisi saja tadi kan, makanan. Nah, itu saja. Faham tak? Allah ya Allah. Okey. Allah akan buka pintu rahmat terhadap si hamba itu dan pintu itu tidak akan tertutup lagi. Pintu itu tidak akan tertutup lagi dengan maksud selama mana si hamba itu, kita berada di dalam majlis ketuhanan. Ingat ya, kita kena sebut majlis ketuhanan sebab ada dua elemen di situ. Satu ilmu dan satu lagi ma'rifah. Gitu kan? Nah, satu ilmu yang membawa kepada kita kenal Tuhan. Satu lagi ilmu yang membawa kita kepada ma'rifah, musyahadah, mukasyafah dan mahabbah. Jadi dua-dua hal itu berbeza, okey? Tapi keseluruhannya adalah ilmu. Jelaskah? Selama mana kita berada di dalam majlis ketuhanan seperti itu, maka selama itulah Allah tidak menutup pintu rahmatnya. Jelaskah? Nah, kalau sudah demikian, kau mau lari buat apa dari belajar? Tuan Walid mau lari buat apa daripada mengajar? Karena mengajar ada rahmatnya, belajar ada rahmatnya. Yang tidak ada rahmat itu yang tidak mau belajar. Nah, itu saja. Faham tak? Nah, mudah-mudahan Allah merahmati kita semua. Nah, kita berhenti di situ. Besok kita sambung. Maka lenyaplah si hamba itu dalam Allah. Allah a'lam bishawab. Ya kama. Sekejap, mau tengok anak Walid sampai pot sudah. Astaghfirullahaladzim. Ada soalan kah? Ya, Haji, silakan. Ilmiah. Dia ada ilmu menggambarkan apa yang akan terjadi, apa yang akan terjadi, apa yang akan terjadi. Jadi pada dasarnya ini adalah garis panduan sahaja. Jadi nantinya bila kita berdepan dengan keadaan ini, nah kita berarti kita ada pengetahuan untuk kita hadapi hal itu. Nah, itu satu sisi pandang. Dan sisi pandang lain, kita bukan mengharapkan itu. Kan? Kita tidak boleh sama sekali mengharapkan itu. Cuma dalam konteks mengharap rahmat Allah SWT itu, nah itu tidak salah. Wajar kita mengharap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Jadi dalam arti kata yang mudah, kita bukan nak jadi wali, bukan nak jadi kamat, bukan nak jadi dengan ketinggian-ketinggian maqam itu kan. Sebab itu kita buat dasar, kita gariskan dasar yang para ulama gariskan ialah Allah terima diri.
Itu dasar. Kan? Kemudian sempurna hubungan dengan Allah SWT bagi mengelakkan satu kefahaman yang mungkin muncul bertujuan dengan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam soalan banjir tu, jelaslah kalau kita mengharapkan itu, mengharapkan ini, mengharapkan itu, berarti kita akan bertujuan itu. Sedangkan tuntutan kepada kita bukan itu tujuannya. Kan? Tapi di situ adalah satu maklumat, satu pengetahuan supaya kalau kita berada di keadaan itu, kita tidak jadi orang yang tidak tahu di mana kita berada. Begitu. Kan? Karena rugilah kita dah sampai Kuala Lumpur. Kita tak tahu kata di Kuala Lumpur nak pergi lagi sedap-sedap Johor Bahru lah. Contohnya begitulah. Kiasan mudahnya begitu. Jadi kita tahu kita nak ke Kuala Lumpur, tujuannya Kuala Lumpur. Sampai Kuala Lumpur dan kita pun tahu Kuala Lumpur dan sedar ini adalah Kuala Lumpur. Sudah. Begitulah maksud ataupun tujuan maklumat tu tadi. Sebab maklumat ni, pengetahuan ni dia kena mengiringi life kita. Sebab itu kita pun macam tu. Dalam kehidupan biasa pun, dalam ilmu psikologi pun mengajak kita begitu. Life tu, pengetahuan tu mengiringi life kita. Sama ada pengetahuan itu kita belajar atau pengetahuan itu pengalaman. Dia akan mengiringi. Kalau tak, pengetahuan tu tak mengiringi life kita, di situlah orang tua jadi duduk-duduk lagi. Kan? Orang tua jadi duduk panggil duduk-duduk lagi pun ada. Misalnya kita kata, ini maksudnya life tu tak mengiringi hidup. Kan? Contoh begitulah kan. Okey, clear dah tu. Ada soalan lain? Halo makcik-makcik. Ada soalan kah? Tiada? Faham semuanya kan? Faham Fas? Alhamdulillah. Pas kau faham sampai tiada mau tanya apa sudah. Bagus. Ya, mandainya kita. Mu'jam Quran kita. Teks ini sekali apa dia? Baca, boleh tahu buka. Allah buka pintu rahmat. Ini tidak dinafikan oleh para ulama. Hal ini dibincangkan, disoal kepada para ulama daripada tabi'in lagi, daripada Imam Hasan Basri lagi. Kan? Itu kita kata pintu antara tabi'in, antara sahabat dengan tabi'in. Nah, pada Imam Hasan Basri lagi soalan ini telah dikemukakan. Maka jawabnya, siapapun yang berada di dalam majlis ketuhanan, ada dua sifat yang tadi kita sebut. Nah, dia berada di dalam rahmat Allah SWT. Dia mendapat doa, dia mendapat dan sebagainya daripada sekalian makhluk dan sebagainya. Dalam arti kata yang mudah, mereka berada di dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, apalagi kalau kita berdalilkan dengan dalil mayuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Siapa yang Allah Taala nak bagi dia kebaikan di dunia dan akhirat, Allah akan cenderungkan dia kepada memahami agama. Memahami agama tak ada jalan lain dengan mengaji, dengan belajar, gitu kan? Jadi consequence tak betul bang mulutku. Kesimpulannya adalah kita berada di dalam majlis ketuhanan, majlis Allah. Nah, kita sentiasa terdedah dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itulah kita jangan tinggal majlis tu. Faham tak? Macam mana kata kita tinggal majlis tu? Kita tinggal niat untuk berada di dalam majlis ilmu. Itu maksud dia kita tinggal. Faham tak? Sebab itulah kita niatlah Imam Nawawi mengajar kita, kan? Walaupun hal ini tidak ada strukturnya secara soreh berdasarkan kepada dalil Quran maupun hadis, kan? Tapi Imam Nawawi rahimahullah taala seorang panutan yang kita boleh ikut. Sepakat para ulama tentang kepanutannya, berarti kita boleh ikut dia, kan? Nah, dia mengajar kita tentang aku, katanya. Kata kepada guru dia Imam Syafi'i rahimahullah taala, kan?
adalah talib ilmu, adalah penuntut ilmu selama-lamanya. Ya. Jadi sampai di situ kita belajar dan kita pun ambil niat, Walid pun ambil niat, Walid adalah penuntut ilmu selama-lamanya. Ya. Selama-lamanya Walid niat menuntut ilmu, itulah. Nah, ke depan tu kita boleh jemput siapa-siapa yang boleh menyampaikan ilmu dan kita akan duduk dalam majlis bersama. Itu. Ha? Faham tu? Allah. Lain ada soalan kah? Tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Aqimis salah.